zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziux goux jienv beu jienv mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei, mv gunv camv fai zoqc yaac laengz zingh Ziouv goux jienv mbuo maaih baengh orn nyei hnyangx jiex hnyangx, yaac bun mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih gaux nyanc gaux hopv, maaih gong zoux nyungc-nyungc oc. Laengz zingh naaiv se nyungc-nyungc se Ziouv nyei en bun taux mbuo oc. Yietc zungv caux jienv yie mbuo cuotv qiex baaux yiem naaiv da'yietv nzung ndaauv naaiv oc. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh oc. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bun ninh ndoqc Dorn, paaiv ninh njiec taux baamh gen tengx mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux yaac duqv siang ziangh maengc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun maanc mbuo hiuv duqv ninh. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Yesu liuz ninh nyei nziaamv zuov zuangx zuiz-mienh nzuonx, zoih waaic jiex nyei zuiz-mienh haih zanc sienx Yesu. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Wuov zanc Yesu njoux ninh, guangc ninh nyei zuiz zaeqv. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun maanc mbuo hiuv duqv ninh. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Tin-Hungh zeix cuotv maanc muotc yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh, yie mbuo cingx duqv en. Taux ziangh hoc faaux lungh mingh leiz naaiv norm baamh gen, wuov zanc gauh haih ceng ninh, weic zuqc caux ninh yiem. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun maanc muotc hiuv duqv ninh. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Hneiv haic mbuo gengh yaac ceng yaac taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Baaux 232, Yie gengh taaih Ziouv oc. Mbuo gengh taaih mbuo nyei Ziouv dongh wuov ziepc zuoqv nyei hnyouv, ziepc zuoqv nyei Ziouv dongh hnamv haic mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh dauh dauh oc. Mv gunv mbuo dorngc ndongc haaix ndo, Ziouv yaac guangc zuiz bun mbuo, yaac hnamv mbuo oc. Yie gengh taaih Ziouv, ziepc zuoqv hnyouv baaix, ceng maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh ninh gengh hnamv yie, hnamv taux zaux lungh ndiev nyei mienh, maiv gunv jomc fai hmien maaih mienh, yaac maiv hemx Ziouv ceix yie bun ninh nyei dorn, zoux hungh njoux lungh ndiev maanc mienh. Bun dauh dauh zoux orqv nyei mienh, goiv hnyouv zuotc sienx Ziouv Yesu, yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc, cing-nzengc nyei maengc, yietc liuz ziangh jienv nyei siang-maengc. Laaic hnangv naaiv meih gunv bungx hnyouv kaux mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, mbuo nyei maengc ziouc maiv zuqc mietc. Gorngv meih bungx hnyouv Ziouv Yesu, baamh gen maiv maaih haaix dauh hnamv mienh, ndongc Ziouv Yesu hnamv maanc mienh. Hnamv maiv gunv zoux orqv nyei mienh, yaac hnamv hieh zoih waaic nyei mienh, win-wangv ninh yaac hnamv korv-lienh. Ninh za'gengh hnamv mbuo dauh dauh, za'gengh buatc Zaangc Diex hnamv mbuo, za'gengh buatc Zaangc Diex hnamv mbuo. Laengz zingh Ziouv Njoux. Zueiz njiec caux jienv mbuo aengx cuotv qiex baaux mbui mbui nyei oc, ceng mbuo nyei Ziouv. Naaiv diuh naaiv se gorngv mbuo laengz zingh Zaangc Diex oc. Mangc gaax, Zaangc Diex laengz nyei waac ninh hnangv nor, ninh yaac naaiv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, maiv gunv hlo ndongc haaix, faix ndongc haaix, yaac Ziouv Tin-Hungh zeix daaih oc. Gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh zeix, maiv maaih nyungc mv deix. Naaiv baamh gen nyei ga'naaiv yaac mv maaih mbuo baamh mienh, mbuo yaac mv maaih nyanc hopv oc. Mbuo hnoi-hnoi nyanc hopv se Ziouv Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo cingx daaih hnoi-hnoi mbuo maaih nyanc maaih hopv oc. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeix cuotv maanc muotc, gauh hlo jiex zorng gauh faix nie-mbung, maanc horngc maanc muoz Ziouv ceix bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv korv-hnyouv bun ninh ndoh dorn, njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Mbuo zuqc juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gengh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingh jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc seix. Dorh ziec Tin-Hungh nziex jienv njiec daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv gorx-youz. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh en. Mbuo zuqc juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gengh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingh jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, ninh gengh zeix nzoih nyungc-nyungc bun mbuo. Jiex mingh yie mbuo aengx baaux yiem naaiv Matv^tai 6 zaang 9 yiemc mingh taux 13 yiemc orqc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix nyei sic, mv baac njoux yie mbuo leih ndutv juangc orqv wuov dauh. Weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc, taux maanc gouv maanc doic. Jiex mingh aengx juangc jienv baaux yiem 234, Tin-Hungh ziangh jienv nyei Ziouv. Tin-Hungh ziangh jienv nyei Ziouv, maiv gunv m'zing mangc maiv buatc ninh, mv baac buatc ziex nyungc ga'naaiv, biux mengh gorngv gengh maaih Tin-Hungh. Naaiv deix ga'naaiv se zoux cing-ginx, zuangx mienh liuz nyei maiv lamh gorngv, maiv haih gorngv maiv hiuv Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei m'zing duqv buatc naaiv deix ga'naaiv yietc zungv mengh nyei, mv baac maiv laengz sienx kaux. Gorngv maiv Tin-Hungh, gorngv maiv Tin-Hungh, ninh ganh nyei hnyouv yaac yiem hmuangx. Cingx sienx kaux dongh wuov maiv lamh longc nyei cingx maiv haih duqv njoux. Tin-Hungh ceix en nyei Ziouv, ceix lai-hnaangx bun hnoi-hnoi gauh nyanc. zingh oc. Aav dangh mbuo haaix dauh maaih lengc jeiv nor mbenc jienv faaux. Ih hnoi se haaix dauh maaih mbu'ziex baaux camv dauh deix yaac duqv nyei oc. Yietc zungv caux jienv baaux oc. Hnamv nyei doic mbuo aengx duqv buangh oc. Hnamv nyei doic mbuo aengx duqv buangh. Longx nyei saah, longx nyei oc. Baengh orn fai? Baengh orn nyei. A'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh. A'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh. Hnamv nyei doic mbuo aengx duqv buangh. Longx nyei saah, longx nyei oc. Baengh orn fai? A'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh. A'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh. Yie baaux diuh nzung gorngv ceng Ziouv ninh gengh hlo haic oc. Ceng Ziouv Zaangc Diex gengh hlo haic. Ceng Ziouv Yesu, yie nyei Ziouv. Meih zoux hungh gunv yie nyei hnyouv, zoux Ziouv gunv lungh ndiev mienh nyei maengc. Ceng Yesu zoux hungh gunv yie. Ceng Giduc zoux maanc mienh nyei Ziouv, za'gengh hlo haic nyei Ziouv, gunv nzengc seix zaangc baamh gen. Ziouv zoux hungh yiem wuov tin-dorngh, yaac zoux Ziouv gunv naaiv baamh gen. Ziux njang bieqc hmuangx nyei dorngx, naaiv se Njoux Ziouv Giduc Njoux En. Yie tov Zaangc Diex nyei korv-lienh, tov Ziouv Yesu ziux njang-laangc, bieqc taux naaiv norm jiu-baang, zipv duqv Njoux Ziouv nyei zien baengh orn. Laengz zingh dorh ziex haic Zaangc Diex, mbuoqc horngh peix fuqv haic nyei Ziouv, ziux gouv yie nyei hmuangx doic, duqv Ziouv Yesu nyei zien korv-lienh. Ziouv zoux hungh yiem wuov tin-dorngh, yaac zoux hungh gunv naaiv baamh gen. Ziux njang bieqc hmuangx nyei dorngx, naaiv se Yesu bun nyei Njoux En. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun naaiv norm jiu-baang maaih njang-laangc nyei. Tov Ziouv Singx Lingh buangv mbuo nyei hnyouv, dorh jienv mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih norm hnoi se dongh mbuo laengz zingh Ziouv nyei hnoi. Yie yaac oix laengz zingh haic yietc zungv. Da'yietv, yie oix laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie ih norm hnoi corc maaih qiex tauv, maaih maengc ziangh nyei. A'hnoi oc, yie kov cuotv hlo morc daaih, mv baac ih hnoi yie daaih duqv taux naaiv. Yie laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Jangx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en oc, liouc taux bun mbuo lungh ndiev mienh za'gengh hlo haic. Yie oix laengz zingh taux nyei Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv oc, bun taux lungh ndiev maanc mienh maaih norm hnamv liouc taux bun yie. Yie yaac oix laengz zingh taux nyei fu'jueiv hmuangv doic oc, laengz zingh taux nyei naaic nyaam mbuo, nyei naaic mbuo, yaac gengh maaih qaqv maaih noic nyei goux duqv yie longx, yaac zoux gong mv baac ninh mbuo mv guangc yie hlo morc. Yietc hnoi dorh ziex douz hnaangx bun yie nyanc. Yie oix tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Caux nyei jangc dorn yaac fih hnangv nyei oc, ninh lungh ndorm ninh zoux gong nziouv gau, 3-4 mong ninh jiez sin daaih zoux gong. Mv baac ninh mv guangc yietc muonz, ninh ganh yiem hlo morc mbu'ziex hnoi mbu'ziex muonz. Ninh yaac mingh mbienx yie bueix wuov. Maaih ziangh hoc mingh duqv ninh yaac dorh lai-hnaangx bun nyanc oc. Yie mv zeiz cuotv naaiv daaih gorngv saeng-ndaeng saeng-liangx taux mienh muoz-doic, weic zuqc yie oix gorngv nyei, yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv hlo haic. Cingx daaih liouc taux nyei fu'jueiv. liouc taux nyei hmuangv doic, ninh mbuo haih diev duqv, ninh mbuo haih zoux duqv oc. Oix tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Jiex daaih da'nyeic oc, yie oix laengz zingh taux yietc zungv mbuo maaih jiu-baang naaiv lungh ndiev. Mbuo yaac maaih jiu-baang, yaac maaih mbuo nyei hnamv liouc taux yie oc. Da'yietv yie oix laengz zingh taux Goiv, yie duqv bieqc hungh morc mingh hnangv, meih diqv daam taux yie taux biauv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih caux jienv gauv, meih ganh zaux mun jienv, mbiaauc jienv biaav mingh taux hungh morc mingh daux gaux weic yie. Yie mv haih maaih haaix nyungc daaih winh mbuo zingh en. Yie tov Tin-Hungh ceix nzuonx bun mbuo, dongh maaih nzoih nyei nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv oc, mbenc ziangx bun mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic qiemx nyei se mv fih hnangv. Aengx oix bun taux yiem Facebook nyei, yiem WeChat nyei, yiem Zoom nyei, ziex norm dorngx nyei jiu-baang doic oc. Maaih deix ninh mbuo duqv buatc jiex nyei hmien, maaih deix ninh mbuo duqv buatc yiem Zoom, maaih deix ninh mbuo duqv buatc yiem WeChat, maaih deix ninh duqv buatc yiem Messenger. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv yie bieqc morc hnangv, ninh mbuo za'gengh maaih deix gengh diqv daam jienv yie, lorz jienv yie, muangx jienv yie, gaax yie norm ziangh hoc ndongc haaix kouv, mv norm ziangh hoc gauh longx deix fai, aa, norm ziangh hoc yie duqv nzuonx biauv oc. Naaiv yie buatc taux norm hnamv naaiv za'gengh hlo haic. Liuz yie faaux daaih gorngv nyei waac, waac yie maaih camv nyei oix gorngv lorqc, mv baac yie haiz maiv qaqv gorngv oc. Yie gorngv deix dien hnangv. Yie oix tov Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv lungh ndiev mienh dauh dauh maaih norm hnamv, dongh mbuo mv maaih nyei, mbuo mv jangx taux nyei, mv gaengh zaih, mbuo corc maaih mv kouv qiex tauv jienv nyei ziangh hoc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun taux yietc zungv dongh haih zoux norm gong nyei oc. Liuz yie oix juix nyei waac benx mbuo daux gaux nyei jauv naaiv, benx hlo haic yiem mbuo Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Bun taux mbuo Tin-Hungh mienh daux gaux nyei waac naaiv za'gengh benx longx haic. Gorngv hnangv mv maaih haaix dauh daux gaux weic yie yaac sienx gorngv nyei fu'jueiv yaac zoux mv duqv. Biauv ndongc naaiv mbiaauc, zoux gong lungh-ndorm ndongc haaix nziouv, yie naaic naaiv lungh muonz zoux gong lungh muonz, lungh-ndorm 7 mung ninh cingx daaih taux biauv oc. Ninh zoux duqv mv deix gong, yie buatc mbuoqc horngh peix fuqv yiem Tin-Hungh daaih. Yie cingx daaih faaux daaih gorngv mbuo daux gaux nyei jauv naaiv benx longx haic oc. Bun taux dongh naaiv ninh mbuo yaac mv hiuv yie nyei mienh, yaac mv buatc jiex yie nyei mienh, yaac mv duqv guai buatc deix laengz zeiv hnangv oc, za'gengh duqv hnangv wuov naaiv hmien doix mienh. Ninh mbuo weic haaix diuc yie yaac mv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo. Ninh mbuo maaih haaix nyungc oix zuqc hnamv taux yie ndongc naaic nyei aqv. Yie hnamv taux Tin-Hungh norm hnamv naaiv benx hlo haic nyei hnamv oc. Liuz ih norm hnoi yie oix faaux daaih laengz zingh taux yietc zungv. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun yietc zungv lungh ndiev maanc mienh, bun taux mbuo jiu-baang doic dauh dauh. Yie gorngv nzengc mbuo naaiv waac yie gorngv camv nyei. Ih hnoi naaiv yie mv henv, yie gorngv mv duqv waac, yie gorngv duqv naaiv, yie oix gorngv gauh camv naaiv lorqc. Mv baac yie gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Dongh jiex daaih nyei oc, maaih ziex norm dorngx yie ziqc zuiz fu'jueiv, ziqc zuiz hmuangv doic ih norm hnoi. Yie yaac oix tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz bun yie haih yiem horpc Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tov Tin-Hungh dorh jienv yie. Yie ziqc zuiz jiu-baang doic haaix dauh oc, yaac tov mbuo guangc nyei zuiz yiem ih hnoi jiex mingh. Yie gorngv nzengc mbuo naaiv. Liuz yie yaac maiv qaqv baaux nzung oc, ninh baaux nzung naaic yie souv jienv naaiv mbienx ninh hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Ih hnoi aac, wuov benx a'hnoi mbuo zoux laengz zingh zipv. Ih hnoi yaac benx fih hnangv nyei mbuo laengz zingh zipv. Nyei sieqv dorn yaac gorngv taux ninh nyei wuov zingh ginx oc.